guys. Ito yung ginagawa namin guys oh. Wala, nakalive pa naman eh. Puti. Yan. Hindi na kami gumagamit ng ano ba guys. Adhesive. Cement. Hi. I'm Angelo. Ito na yun guys oh. I'm Angelo. Tamboy. Ikaw, limo ka. Kailangan tumawag. Ulimaw. Halipaw! Grabe. Balik talaga. Ulit. Yan! Galing nga rin Jill, oh. Tos. Higit na, boy. Tos. Tukod. Tama pa. Ulit talaga eh, no? Dugtong. Sus, bawi tayo.